helo. Helo. Beth yw enw grŵp ma? Teulu. Teulu. Mae'n neis. Fab. Ydych chi yn deulu? Ydych chi'n perthyn? Neu ydych chi'n na. ffrindiau? Ydych chi'n ffrindiau? Ffrindiau. Wow. Take it away. Teulu. Byddaf yn gallu ateb cwestiwn pawb, pob cwestiwn a ddywedais ti, pob cwestiwn fel peta fi yn fawr. And when I grow up, I will eat sweets every day, on the way to work, and I will go to bed late every night. And I'll wake up when the sun comes up, and I will watch cartoons until my eyes go square, and I will